Хакас чирінде чорыхчыларның хайиин тың тартчатхан орыннарның пірсі — ол Асхыс аймаандағы Улуғ Хуртуях тас музей. Ол 2003 чылда азылған. Ӱр тус обаа тас Ағбанда республиканың чир-суғ ӱгренҷең музейінде полған. Че чонның сурынызы хоостыра аны турған орынзар ағыл салғаннар. Пу тустаң пеер мында кізі ӱзӱлбинче. Аалҷылар республикадаң на нимес, аймах регионнардаң паза пасха хан чирлерінең килчелер. Хуртуях тасхар кізілер ибі-чуртта амыр хоных ползын тіп, паза пала сурынарға кил парчалар. Аның кӱзін аймах чирлердең килген чон даа таныхтапча. Хоных хончатхан чииттер ідӧк хайди даа мында пол парыбысчалар. Музейде аймах пасха чыылығ тоғазығлар иртче. Халғанҷы чылларда Айран сузы пайрам пик орных парды. Пӱӱл чайғыда ла Улуғ Хуртуях тас музейде 10 муң кізі пол парыбысты. Анзы пылтырғызынаң тиңнестірзе, ікінҷі хати кӧп. Пӱӱл піске парыстығ чыл полды. Ниме, кізі кӧп кил парысты, пу чуғынҷах ағырығ соонаң кізілер сағын турған поларлар, аннаңар, ниме, прай границалар чабых, аннаңар кізілер пеерлер килчелер, анзы чахсы. Постарын пістің тархыныбысты ӱгренчелер, пілерге сағынчалар, анзы тоже поғдархастығ, ӧріністіг. Пу тусха музей илееде алғыдыл парды. Чонның тудынҷаң-хабынҷаң нимелерін кӧзітчеткен тадар ибі турғызылған, ырах ниместе сомға суурынҷаң ӧнетін орын пӱдіріл парған. Хости чилең мас пар, ол олғаннарның хынҷаң орыны. Аймах ниме-ноолар, сувенирлер садарға алынҷа ибіҷек пӱдірілген, кафе тоғынча, анда аалҷылар хайиина хакас чонның кибірліг ас-тамаа. Пу кӱннерде музейде паза пір пӱдіріг парча. Пазох пір ибіҷек тимге сых парир. Прай тоғыстарнаң Евгений Кайлычаков устапча. Ол пу киректі ӧтіре пілче. Аал-городтарда прай 70 ибі пӱдір салған. Халғанҷы чахығ Новосибирсктең полған. Амды Улуғ Хуртуях тас музейінің устағ-пастаанаң чӧптезіг иділ парды. Тадар ибі істі-тастынаң иптіг кӧрімніг поларға кирек. Аны пӱдірчетсе, аймах синнер санға алылча. Нинҷе пулуңнығ, пӧзі хай син полар, хырын хайди чабарға. Полған на устың позының чазыттары. Че иң не ӧӧні — пурунғы тӧллернің пілізінең тузаланарға. Пӱӱл республиканың культура министерствозы музей тилізіне 1 миллион 500 муң салковай пирген. Ол ахчаа пу ибіҷек пӱдіріл парар паза аның істінде турғысчаң ниме-ноолар алылар. Пістің ибіҷекте тынанҷаң паза кӱс алынҷаң орын полар, чолдаң майых парған кізілерге тынанарға чахсы полар, пірее кӧглер ис поларға, чай ис поларға, андағ пӧгіннең пӱдірчебіс. Музей тоғынҷылары тура тойын пӱӱл кӱскӱде идерге пӧгін тутчалар. Наа ибіҷек, ікінҷілес чох, музейнің тоғызына наа тыныс кирер. Алексей Боргояков, Никита Сигай, хабарларға.